Oote koos olete olnud? No, klassikaline küsimus. No peaaegu 10 aastat. Ikkagi kogu see aeg, mis sa oled ära olnud. Kas võib arvata nüüd sellist asja, et Iiris ei tule enam mitte kunagi? Noh, ta käib okei 2 korda aastas, jaanipäev ja jõulud, aga kas Iiris ei tule kunagi Eestisse tagasi? Ma arvan, et ma ei ole kunagi täiesti ära läinud. Sa ei saa Eesti tüdrukust välja võtta. No. Iiris kallis. Manu. Ärge imestage, meil on videointervju osa 2. Et sellepärast me oleme nii familiaarsed juba Iirisega. Iiris Vesik, minu tänane külaline, otse Londonist. Ja meil oli juba esimene intervju hästi lühikene jupp ära, kus sa läksid suht emotsionaalseks. Sest ma küsisin, et no kuidas see Inglismaa elu ja London ja papapa, jube fancy-pansy on ju. Ja nii edasi ja millised sinu hommikud välja näevad ja üleüldse ja kõik seal tuli väga, väga põnevaid lakse tuli seal. Aga korra ma läheks selle teema juurde ikkagi, et 10 aastat Inglismaal olnuna, et kuidas sa hakkama saad, et me puudutasime sellist teemat, et see klassivahe on seal ikkagi nii tohutu ja nii nähtav ja nii käega katsutav, et millal sa seda esimest korda kogesid, et kas sa tuli, jõudis sinuni kohe nagu ilge laksuga või see tuli nagu slowly, nagu vaikselt ja siis sa said järsku aru, et nagu midagi on valesti, aga mis see on ja siis sa said aru, aha, et see on see, et ühed on rikkad, teised on vaesed. No ülikool sa läbi, siis pidi leidma ikkagi kuidagi viisi, kuidas maksta Londonis üüri ja siis ma läksin tööle. Kuhu sa läksid? Ma läksin ja ma olen siia maani seal samas kohas nagu teen paar vahetust nädalas, sest et see on selline väga huvitav koht. Aga ma läksin... See on kaltsukas. See on kaltsukas, aga meil on ka koomiksid, raamatud ja vinüülid. No aga kuidas sellist kohta kutsutakse siis? Exchange. Music and fashion exchange. Kui peen nimi. Lähed sinna poodi ja inimene see nii-öelda... Nii, ütle inglise keeles. The service people are like reading comics. No, sa nagu chillid ise sa ka chillid seal poes. Ise seal. Ja siis lähed vaatad, et tüüp loeb koomikseid ja lihtsalt nagu teenind ja kõik on nagu tore ja küsid, kuidas läheb. Väga halvasti. Aha. Kes omanik nagu, üldse on siis? On mingi väga rich man või? Selline väga ekscentriline inglise vana mees, ta on 80 või mingi sellist. Ja ta on, ja see on väga põnev koht, kus töötada, hästi kaoseline, aga noh, kes seal on töötanud J.W. Anderson, kes see tegi selle Black Mirrori? Aita, manager on meil siin taustal. Charlie Brooker. Okei, nii kuulsus. Pulpi see mingi laulja. Nii. Kes ta on, mis ta nimi oli, Pulpi laulja? Nii, manager googeldab seal. See, kes tegi selle. No igatahes. Seal on kuulsad inimesed töötanud ja nüüd sina saad selle märgi ka külge, et ühel päeval sa oled kohe läbimurde äärel, kevadel tuleb välja suur üllatus ja siis pannakse sinna kuldne nimesilt, et siin oli töötas, higistas, pale higis ka Iiris Vesik. Ma ei tea, no. Kuidas sa leidsid selle koha üldse, kus lihtsalt nagu ise kõndisid mööda, vaatasid, oo äge koht ja see töötajad seal sees siis nagu sa ütlesid, loevad koomikseid, võibolla proovivad mingid asju selga seal. Ja saavad kõige esimesed riided, eks ju, mis sa tulevad. Mis on ka sul seljas või? No Calvin Klein. Iro. Kas need riided ja need aksessuaarid, ma vaatasin kohe, kui sa sisse astusid, on väga kett, ägeda. Väga raske kett. Just, õbedast loomulikult. Fat chain. Ja väga äge vöö, üli äge. See on Eesti humana. See on Eesti humana. See on Eesti humana. Keegi on ise teinud selle. See on täitsa crazy. Imeliselt äge. Aitäh. Sul on ka... Kohe kadestasin nagu... Suu top on lihtsalt nagu next level. No rai. Et väga äge. No ma ei ütleks küll, et see nagu mingi vaese inimese riietus seal. Tegelikult nüüd, kus me maailmas oleme, no kas on vaja
kogu aeg osta uusi riideid või on vaja osta kvaliteetseid riideid. Ja tihti peale need, mis on varem tehtud, on kvaliteetsemad. Et no, uus kultuur on teistmoodi. Tõsid on, aga ma küsisin, et kuidas sa sinna sattusid? Kõndisid mööda, läksid sisse? Või kuidas tööd küsitakse Inglismaal? Mõtle, mitte midagi sõbra, ei ole. Läbi sõbra ikka, läbi sõbra. Ja sõber töötas seal ja siis töötas, sa võid ka proovida. Ja siis, jah, nii. Huvitav oleks küsida, palju seal tunni eest makstakse? Oh ei, ma olen miinimumpalgal seal. Ja mis see on siis? Mis on 10 poundi tunnis. Päevas? Tunni? Damn! Pachau! No ei tea, ei, ja ole, ei sa ole. Rääkisid sellest vaesusest ja rikkusest, et seal on nagu nii suur lõhe. Ma juba Irmuga nagu mõtlesin, itsin juba, kui saaks seal 10 poundi päevas kätte. Et... Ei ole, ei 10 poundi tunnis. Okei, siis on fine. Aga noh, selles suhtes, et see on olnud päris põnev tegelikult, sellepärast, et see on Notting Hillis ja seal on Notting Hill ongi see nagu põhikoht, et kus ma tegelikult elan, ma elan Lõuna-Londonis ja seal ei ole nii hull. Mm-hmm. Aga Notting Hillis, seal oli tegelikult suhteliselt selline grimy, nagu mitte väga nagu mingi posh place, enne kui tehti see film Notting Hill. Just. Ja siis hakkasid kõik sinna nagu kolima ja nüüd on seal mingi täiesti, noh, et üks hetk tuleb keegi, kes on elu ammaste rataste vahele jäänud, tuleb müüma meile mingeid asju. Ja teine hetk tuleb Shake. Ma olen müünud Batmani komikseid Shakeile. Pidin küsima ID-kaarti. ID-kaardi peal ütles Shake. Lihtsalt retslus. Miks sa pidid ID-kaarti küsima poes? Sest tal oli see mingi kaart, millel oli vaja teha see algiri. Tal oli tšeki raamat, kirjutas sinna miljon ja siis oli ei, vaja ID-kaarti. Algirja oli vaja vaata ja siis tal ei olnud nagu algirja selle kaardi peale. Siis ma pidin küsima ID-kaarti, noh. No ja kas sul suu ei kukkunud? Veits kukkus, jah. Aga ma, not surprised, ta kõige cleanim tüüp üldse. Nagu, lihtsalt nagu selline, et noh, näed, et kus sa oled nagu nii... Puhas. Nagu igat pidi. Nagu lihtsalt kas ta ei olnud oma shake'i riietes selles? Ei olnud. Oli kallis ülikonnas lihtsalt. Ei olnud. Loomulikult ei olnud. Kindlasti kuskil keegi jälitas teda või mina ei tea, noh, nagu mingi bodyguard. Aga ta oli tegelikult nagu sealt noh, kuninglikust perekonnast läks ju. Crazy. Issa, mul on kõik külmavärin praegu. Tekis ma kulin Londonisse. Ma olen nõus kaltsukus töötama. Seal mul on vaja shake'i. Aga noh, laulu kirjutamise jaoks on päris hea. Absolutely. Kuule, aga kuidas sa oma, kas sa kolisid sinna, siis sa, kuidas sa selle, oli sul mingi tutvused või tuttavad või muusikud või keegi oli seal ees, et kuidas no, sa selle varba said sinna? Ma läksin Goldsmithi ülikooli, sest et James Blake oli käinud seal. Just, nii. Ja siis ma tegelikult leidsin kohe oma truppi, nagu oma inimesed seal. Kes olid kuulanud seda sama muusikat Inglismaal, mis mina olin kuulanud Eestis üksinda Tallinnas, eks ju. Mm-hmm. Nii et ma leidsin väga kiiresti oma inimesed ja kindlasti ilma nendeta ma ei oleks sinna jäänud. Sa ei oleks survivinud selleks ole? Ja ma ei oleks sinna jäänud. Nagu, tegelikult kodu on ju see, kus su pere on või kodu on see, kus su sõbrad on. Mm-hmm. Ja kui sul ei ole seal kedagi, siis sa ei jää sinna. Mm-hmm. Okei, siis te grupeerusite seal, hakkasite tegema oma asju. No mis see järgmine step siis ole, te teete, no aga ikkagi kuidagi on. See varvas ei ole ikka veel seal ukse vahel, et kuhu te panete? No tänapäeval on lihtne, sa paned kõik beebi üles, on ju netti ülesse. No mis need räägi, siin mõni noor vaatab kindlasti, mõtleb, et noh, ma lähen ka siis, noh, enda arust ma laulan päris hästi või mängin päris hästi mingit pilli, et... No tegelikult, mis mina arvan muusika suhtes ongi see, et sa võid laulda nii ägedalt, kui sa tahad, pilli mängida nii ägedalt, kui sa tahad, aga kui sul ei ole laulu, sul ei ole midagi. Sul peab olema laul. Ühest piisab. No vist küll, ma ei tea. No aga Justin Bieber, vaata kuidas tema kuulsaks sai. Tema läks ju, tema mängis tänaval kuskil trepi peal, istus, laulis oma heleda häälega ja siis nagu muinas jutus ja siis kõndis keegi möödagi, siis kuulis ja sai aru, ahaha, siin on talent. No. Mul on täiega hea lugu Justin Bieberiga suhtes, et Inglismaal oli selline talent nagu Conan... Oli üks teine poiss, ütleme nii. Oli üks teine inglis poiss, kes laulis üli hästi buskis seal tänavatel, eks ju, busking. Buskis tänavu muusikat tegi tänavatel. Ja ühest sai Justin Bieber ja teise nime ma mäleta. Ja mis selle vahe oli see, et Justin Bieberi leidis üles Usher. Tal oli mentor Usher. Kassaraks. Ja teisel tüübil ei olnud. Ma ei tea, kes... No,
see on kõik ikkagi see, et kelle ju... kes need viis inimest, kellega sa kõige rohkem hängid, need moodustavad sinu personaalsuse ja mida parem mentor sul on sellel ajal, seda paremini sul läheb. Sellepärast, et jah, kui sa oled nagu õigete inimeste seltsis või ei ole. Just. See on, nii lihtne, sa võid, ühesõnaga see loo mõte on selles, et sa võid olla ükskõik kui andekas, jah. Kui hea, siis ilma selle teatud nende... Mitte midagi ei juhtu ilma tiimita. Tugi. See, need noored inimesed, kes on 20-ndates ja valutavad maailma, neil on kuskil seal, ütleme, et we call it the egg in the chain. Okay. Et muna ahelas just. On see, et kuskil on see vanem mees või naine, kes on kirjutanud miljonit üliägedat lugu ja tema oskab kirjutada, nagu juhatada. Kes oleks Robbie Williams ilma Guy Chambersita, Just. Aga see, ma arvan, et see on... See, ja selles suhtes ma arvan, et muusiku tee on selles suhtes nagu müstiline teekond selles suhtes, et kas sa... Kas sul veab või mitte, ütleme aga siis? See on see... loterii või? Kultuur valib sinu. See sa oled osa lainest ja see kõiksus valib sinu olema see inimene tol hetkel. Ja osati see ei ole nagu sinu valik, kas sinust saab see inimene. Aga osati, kui sa ikkagi lähed edasi, siis sa leiad lihtsalt põnevaid viise, kuidas olla. Issand, aga praegu jääb küll selline mulje, et ükskõik, kuidas ka ma ennast ei pushiks ja kui töökas ma ei oleks. Ja ma ju teen ja ma ei jõua mitte kuhugi, kui ma seda vanamehest miljokat ei leia. Ma võtsin nagu lühidalt kokku, enda cheeri pealt praegu. Blondiin teeb omad nagu järeldused. Ma olen alati öelnud, võtke see miljokas raha rajalt maha. Pärast vaatame, mis edasi saab. Sureb ära, kängub ära see. Kuule, see poe omanik 80. Oh, no! Sureb ära, annab pärandab sulle selle poe. Ei, ma ei ütle, et sa peaksid aga midagi tegema. Ei, halleluja. Jood šampanjat vahel õhtuti. Krõbistad mingid pulgakest võib-olla. Näed, mul ei ole vaja seda millokat vanamest, et siin šampanjat ju Aanu saagimiga või nagu... Jahkasin vanem naiste rahvas. Miljokas, võib-olla siin hakkab toetama, ma lapsendan su ei. Ei, mida ma saan öelda, on see, et kui sa lähed ja sul on eesmärk, siis sa jõuad mingite lahendusteni. Ja võib-olla need lahendused ei ole need, mis sa arvad, aga need toovad sulle rahu. Aga ma tahan raha. No. Raha teeb õnnelikuks, midagi pole teha, ütlema osa. No, raha mängib... Mängib päris head rolli selles kindlasti. Kindlasti on hea, kui sul on raha. Aga kui sa tunned maailma pulssi, siis kindlasti sa leiad selle raha pulssi ka. Siin on neid räägib juba. Okei. Aga kas sul ei ole sellist mõtet tulnud? Kas sa ei ole proovinud minna tänavale? Ma olen käinud. Ma ikka Londonis ikka katsetasin igast asju, mis ma Eestis tundsin, et ma ei lähe tänavale. Et Balti jaama tunnelisse päris siin ei lähe, on ju? No ma ei tea. No ongi see, et sul on vabadus tegelikult teha ükskõik, mida sa tahad. Nii. Kuidas see käis? No, kui ma... Mis pilli sa võtsid? No, gitarri. Nii. Sest et... nüüd ma olen... Tuleb veel juba 7 aastat gitarri mänginud. Ma läksin Londonisse ja siis ma otsustasin, ei, ma tahan teha Riot Girl Punk pop bands ja siis ise seda produtseerida. Oli sellises bändis nagu Peppermint. Aga igatahes ja siis õppisin ikkagi gitarri mängima, sest klaveriga on päris raske ikkagi minna tänavale mängima. Nii. No süntekaga võib minna. Sünteka saab, aga nii palju... Kõik on süntekaga tänaval. Ei, lihtsalt nii palju, mida tassida. Okei, väike tüdruk. Aga okei, läksid gitarriga tänavale. Kuhu nurga peale sa läksid siis? Ma läksin kesklinna, kus on mingi Teiti juures mängisin natukene. Nii. Greenwich Parki juures. Kuidas oli? Täitsa okei, sain ikkagi mingisugust teenisin. Kofiraha said ikka? Jah, aga siis ma sain aru, et see on nagu oma väärtuse nagu langetamine, kui sa tahad ikkagi... Sa ikkagi tahad luua ju oma maailma. Ja mida rohkem on sinu nii-öelda kontrolli all need erinevad... inputs, nagu sisendid. Mida rohkem sa saad sisendid kontrollida, seda paremini sa saad kommunikeerida seda, miks sa seal oled ja mida sa teed.
et kui sa oled täna muusik, siis ikkagi sinu see keskkond dikteerib. Mm-hmm. Seega ma sain aru, et selles suhtes see ei olnud see, mida ma tegelikult tahtsin, aga mul oli hea meel, et ma sain selle ära proovida. Mm-hmm. Aga kas sa oled nüüd oma manageriga, meil oli manager ka siin eelmises videos külas, vaadake järgi, Britt. Et kas te olete proovinud nüüd igasuguste music companyde alla ka ennast või läinud nagu pakkuma, ütleme siis produktsioonifirmadesse üritada? No see ongi see, mida ma olen siin 10 aastat teinud, on see, et ma saaksin ise teha laulu. Okay. Mul ei ole vaja mingit nagu produktsioonifirmat. No. Me teeme ise kõik oma elu toas. Sest et me oleme seda, see on olnud meie see eesmärk, mm-hmm. et me saaks ise teha seda, mida me Et keegi dikteeriks, et ütleks, et kuule, et sul on väga huvitav hääl, sa oled väga huvitav persoon, on ju. Aga see on ka okei. Aga palun tee, aga kui sul öeldakse, aga palun tee seda sorti natuke, et muuda seda, et okei, see kõik on väga huvitav, mis sa teed. Aga natuke, teeme natuke popilikumaks. Aga see on täiesti okei. Oleneb, mis on su eesmärk, kui sa noorena nii-öelda, no ja mõnes mõttes... Õudsalt vana inimene räägib siin. Jah, eks ju, aga noh, mis see on see arhetüübid ja... Ja kui me mõtleme, et kelle on kõige rohkem aega kuulata muusikat ja kõik see, eks ju, no mm-hmm. ja seda ma mõtlen, et ikkagi nagu kultuur ja see kultuurilaine dikteerib, et mis toimub mm-hmm, ja kes sinust saab. Mm-hmm. Aga millest ma nüüd rääkisin? Lihtsalt ma tahaks nüüd ikkagi... Et kas see, et kes see, et keegi tuleb ja dikteerib sulle, just, et mida just, teha? Just. No kui see on ikkagi inimene, kes on läbi käinud selle tuleriituse. Nii. Siis miks sa ei peaks kuulama inimest, kes... Aga nad tahavad sellist commercial siin asja ikkagi, aga mis, on mis läheb kõigile. Aga mis on commercial? See on ikkagi... läheb sellele tädile seal, kes praegu siit mööda kõnnib lapsega, aga siis läheb ka väga nagu mingi sul nishi inimesele. Nagu no see oleks, see on Studio Ghibli. Nii. See on awesome, kui sa suudad leida selle ühe asja, mis ühendab meid kõiki ja panna selle laulu. Obviously do that. Ahaa. Loomulikult, mis on halb commercialil? Nagu hell no. Kui sa suudad leida selle ühe puute punkti, mis mm-hmm. puudutab kõiki inimesi, miks sa ei peaks seda tegema? Laulu mm-hmm. kirjutajana, lauljana. Mm-hmm. Ja seda ma ütlen, et sa võid laulda üks kõik, kui hästi sa tahad, kui sa ikkagi ei tunneta seda punkti või kui sul ei ole seda laulu. Siis mida sa teed? Nobody. Ei, aga see ei ole nagu, see ei ole isegi nobody või see ei ole see, küsimus ei ole selles, et kes sa oled. Küsimus on ikka selles, et nagu, mis meid puudutab, mis meid ühendab. Mm-hmm. Tubli trook. Nii, night tapes. Me ei ole selleni üldse jõudnud, me räägime ka sinust. Tegelikult sa liigud, kulged ju koos selle bändiga. Yeah. Et ütle mulle ühe korra veel, palun, siis ma enne panin need nimed kirja. Seal on 3 inimest kuulub sinna bändi ja vahel ka 4. Jah. Yeah. Ja ütle, üks on sinu Peika Max. Üks on minu Peika Max. Aga mis ta täis nimi on? Max Tuhan. Nii edasi, yeah. Järgmine. Siis on Sam Richie Richards, okay. keda me kutsume Richiks, tegelikult on Sam, aga tegelikult on Samuel. Nii. Aga no, Richie, no. Just, ja veel? Ja siis on meil Will Woodfine, kes mängib trumme. Aha, nii. Ja selle kooslusega te nüüd olete juba käinud esinemas. Jah. Ja mitte lihtsalt, et ma siin hakkasin vaatama, et ohoo, et siin on Viinis käidud, eks ole, ja isegi te olite ju Tallinnas siin, ma ei teadnudki, oktoobri alguses. Kas te olite terve bändiga siin või? Jah, ikka. Ja. Me tegime ikka Night Tapesi keka siin. Okei, ja kuidas see läks? See oli üks minu aasta nagu lemmikumaid asju. Okei. Okay. See oli väga, väga armas. Aga üldse see aasta on tegelikult on minu üks parimaid aastaid minu elus. Mm-hmm. Et see algas sellega, et jaanuaris ma olin Eestis, veebruaris ma läksin oma sõbrale Madeirale külla, siis märtsis me läksime South by Southwestile Texasesse. Nii, seda ma ei teanudki, see on mul kirja panemata. Me saime lõpuks ühele muusikafestivalile, millel ma olen alati tahtnud, kuhu ma tahan alati. Kuidas sinna muusikafestivalidele või kohtadesse saadakse? Kas see on manageri töö või sa ise pushid? No ikkagi see on, it's forms and applications. Aha, okei. Okay. No, vormid ja avaldused, mm-hmm, et jah, ilma britita, ikka me ei oleks sinna läinud, meil on vaja kedagi, kes on nii-öelda... Gets the forms and applications done. Okay. Ja te saite sinna see... Aga noh, jah, nad ikkagi vaatavad, et mis su nagu need
kuulajad on Nii sinna saite edasi. Ja, sinna saime. Kuidas edasi läks? Kuidas suvi möödus? Jõudsid korra Eestisse jälle? Jah. Tuur oli. Meil oli tuur september-oktober. Käisime UK-st, väikse UK-arrani. Esimest korda käisin Manchesteris. Siis oli, Londonis oli üks põhikeika, ka üks nagu highlight of my year. Ja siis me käisime Viinis Waves festivalil ja me käisime Pariisis. Pariisi me arvatavasti läheme tagasi nüüd, sellepärast et ja Pariisis meil kuidagi ka connectis. Ja meeldis, et te kutsutakse tagasi. Ja, aga see on ka, leidsime sellise nagu koha nagu Supersonic Club, kus on hästi ägedad indie bandid. Nad teevad nagu, see on nagu mingi väike pere, kes nagu lihtsalt teeb. Teeb iga õhtu kontserte ja jäänud. Nendega nagu ka ühendusime. Ja siis Kopenhaagen, jah. Kopenhaagen ka. Vega. Hästi ilus. Hästi ilus koht. See on juba see väga, väga edukas, ma ütleksin isegi. Tõsiselt nagu sellepärast, et mida rohkem neid spotte on, seda rohkem on ju. Sul tekib neid, kes sind nii-öelda fänni baas kasvab. Ja sa ei kunagi ei tea, kust tuleb see õige noppe. Me aina rohkem väljendame ennast igat muud moodi peale sõnade. Me nüüd teeme ju, kes ei teeks meist videojõud või kes ei teeks meist mingisugust muusikat või me ei pea enam ainult sõnadega väljendama ennast. Võib-olla see ei ole enam niimoodi, et nüüd on meil mingi staar või midagi ja siis on nii-öelda inimesed, kes jälgivad. Et meie punt inimesi, kes käib meie kontsertidel ka, nad on kõik ise ka loojad ja siis me lihtsalt jagame seda, et kuidas paremini luua. See on nagu inspiratsiooniks ka üksteisele tegelikult on ju, et õpite teine teise ühe teise pealt siis. Aga kuidas on teha ikkagi oma elukaaslasega? Sa oled põhimõtteliselt siis 24-7 Maxiga ninapidi koos. Ei ole. Vahepeal tal on 12 bändi. Tal on veel kaks bändi? Jah. Ta mängib passi sellisele R&B tüübile nagu Elmin. Ja siis ta on sellises bändis nagu Another Sky, kes on ka minu kursakaaslased ja nad on nagu Fire, Terry Banging. Kaua te koos olete olnud? Klassikaline küsimus. Peaaegu 10 aastat. Ikkagi kogu see aeg, mis sa oled ära olnud. Kas võib arvata nüüd sellist asja, et Iiris ei tule enam mitte kunagi? Ta käib kaks korda aastas, jaanipäev ja jõulud, aga kas Iiris ei tule kunagi Eestisse tagasi? Ma arvan, et ma ei ole kunagi täiesti ära läinud. Sa ei saa Eesti tüdrukust välja võtta. Ma ikkagi olen Eestist. Sa võid Eestist olla, aga sa ei ole 10 aastat siin olnud, sa oled ikkagi juba. Ma olen käinud päris palju ikkagi tagasi ka. Ma vahepeal õpetasin seal otsakoolis, andsin loengut ja ma käisin ikkagi päris tihti tagasi. Eestis on eriline vibe ja ma ei näe seda, et ma mingi hetk üldse ei käiks Eestis. Ma igatsen Eestit ja mul on vaja Eestit. See on ikkagi minu kodu, minu see, kus ma saan oma jõu. Aga mis sa teed, kui sa tuled Eestisse? Nüüd sa oled siin jõulude aeg ja meie video tuleb natuke hiljem välja küll. Aga mida sa teed? Kas sa oled selline, kes siis läheb seda jõudu või powerit või mingit inspiratsiooni või maandamist tegema kuhugi lumiste metsade vahele või ma ei tea, suusaradadele või kapseldub kuhugi või mida sa teed siin Eestis olles? Teed sa tööd ka või lihtsalt kogud seda jõudu ja laed ennast maha või? Viimase ajal, et mul on pigem nagu laadinud, jah. Ma lihtsalt tulin siia lamasin veid. Okei. Et see on nii intensiivne ikkagi see elu seal. Ikka, jah. Aga nüüd see ongi see, et mida nagu paremini läheb, seda intensiivsemaks läheb ja ma õpin, kuidas lihtsalt lamada mõnikord. Aga jäi jutust mulje ka, manager sunnib lamama või siis vastu pidi. Annaksin tööle, ütleb, et kui sa juba Eestisse tulid, anna takka, anna tuld. Keegi, mis see taimedel on talveperiood ja suveperiood. On periood, kus nad kasvavad ja periood, kus nad lihtsalt puhkavad. Muidu surevad ära ju. Kuidas sa viitsid talvel üldse Eestisse tulla? Meil on nii porine ja õudne. Kas Londonis on ilusam kordades?
Ei ole ilusam nalja teed. Meil on siin oli vahepeal ikkagi talv või võlumaa ja kui ma ikka Tallinnasse tulin, esimene asi, kui köisin, üksinda köisin seal vanalinnas ja ikka nagu käisin metsa all ja ei, noh, aga kergem on selles suhtes küll, et noh, kell kaks ei hakka päike loojuma. Kergem on küll, jah. Aga kergem ei ole selles suhtes, et nagu sa just ütlesid, et seal on nagu kogu aeg tuleb takka anda, ehk siis seal on ikkagi põhiküsimus selles, ma pean toime tulema kuidagi, mul on raha vaja. Seal on ka lihtsalt, tegelikult on tehtud vist uuringud, et erinevates linnades on erinev tempo, et inimesed kõnnivad kiiremini ja see on mingi kollektiivne, ma usun, kinda alatead, the unconscious collective. Nii. Ma usun sellesse ja no, see mingi tempo on lihtsalt tõhus ja see on lihtsalt teed rohkem ja teed. Ma ei tea, see on lihtsalt mingi sinu kollektiivne värk ja see on mulle olnud väga kasulik, sellepärast, et Eestis ma kindlasti nagu, ma veel ikka, ma olen selline nagu, I can float around and do stuff, sest et noh, ma ei tea. Go with the flow. Go with the flow ja siis ei saa midagi tehtud, eks ju, aga London... Seal nagu on ikkagi see nõuab, et sa annaksid takka tuld kogu aeg pidevalt. Ja see on mõnes mõttes ju hea ka selles suhtes, et kui sa näed, et okei, kas ma nüüd... Aeg on raha selles, et kas ma teen tööd või ma, kas ma teen nagu nüüd muusikat või ma teen mingid asju, mis mind edasi viivad või ma lihtsalt nagu, noh, et on vaja kindlasti seda, et sa hingad sisse ja hingad välja, eks ju, et lihtsalt oled ja vaatad filme ja loed raamatuid ja värki, aga mõnikord on lihtsalt see, et okei, nüüd on vaja tegelikult teha asjad ära, et London on selles suhtes, ma olen rõõmus, ma sinna läksin, see on midagi aidanud. Kas sa nüüd tunnetad, kui sa siia tuled, no okei, elu tundub võibolla pisut aeglasem on ju, aga kas ta tundub siin ka lihtsam, sest meie, mis me Eesti inimesed praegu teeme, me ju ka vingume, eks ole, majandusliku olukorra. No kõik me vingume maailmas tundub. Just. See, mis maailmas toimub, või ole normaalne praegu ju, come on. I don't know, sorry. Jaa, see ei pea vabandama sellepärast. See meie mõtleme siin oma väikses mullis, mõtleme, et see ei ole normaalne, mis toimub. Ei, Londonis ka ei ole. Aga me mõtleme alati, et kui ma lähen nüüd üle piiri, et ma lähen sinna Prantsusmaale või ma lähen Saksamaale või siis lähengi Inglismaale, et see on nagu see tõotatud maa, et noh, seal on kindlasti kõik asjad paremini. Ei ole. See on huvitav Eesti see mingi... mis on Facebooki grupp, on eestlased Londonis. Nii. Ja siis mingid tüübid olid küsinud, et vaata, ma tahan Londonisse kolida, et mis on teie nagu soovitused ja londonlased, Eesti londonlased olid mingi, miks sa siia tuled? Praegu ei ole hea aeg tulla. Ei, pigem see, et nagu, see on nii raske praegu, nagu ära tule praegu. Et see on igal pool maailmas või nagu tundub vähemalt, nii palju kui ma olen rääkinud inimestega, kes teistes kohtades ka elavad, et see ei ole... See ei ole ainult Eesti või see ei ole ainult... Ma tahan seda kuulda, et ainult meil ei ole siin raske ja keeruline praegu, et see on mujal ka. See on mujal ka, jah. Teistmoodi. Igal riigil on oma vaib ja igal nagu kohal on oma vaib. Meil on vedanud selles suhtes, et nagu võiks olla hullemini. Palju hullemini. Eestis võiks olla palju hullemini, aga noh. Selles suhtes jällegi, et kui sa ei näe ära, et mis on halvasti, siis sa ei saa millegi ju parandada. Kas sul on vahel selline plan B ka, et sa tunned, et kui seal peaks seal kuningriigis minema kõik peesse ja midagi nagu ei hakkagi juhtuma või välja ei tule, ma ei tea, mis ma nii menoorna olen praegu, et see variant, et Eesti on ikkagi see minu tagala. Et ma võin siia tulla iga kell tagasi ja see ei tundu sellisena, nagu ma oleksin. Nüüd ma tulin tagasi, ma olen nagu pisut looser vaata, et ma pidin tagasi tulema. On sul see variant ka käinud peas, sest mina ise mäletan, kui ma välismaal elasin, siis mõtlesin, kui mul peaks midagi pekki minema, kui ma sealt rautu ja vasktorudes siplesin, on ju, ei olnud kerge. Siis ma alati kuidagi mõtlesin Eesti peale ja mõtlesin, ta on ikkagi mu see tagala. Just. On sul vahel, on ta nagu ankur sinu elus? Või? Ikka on ankur, jah. On Ikka. Sul siin keegi, on sul siin... Ma olen pere siin. Ja seda ma tahasingi teada, kas sul on normaalne pere. Jaa, ma armastan väga oma pere ja nad on mind alati väga toetanud ja mul on väga vedanud oma perega. Nii et jaa, ma arvatavasti ikkagi ei oleks teinud seda liikumist üldse Inglismaale, kui ma ei oleks tunnud. Või üldse, et olla muusik, nagu, et kui mul ei oleks seda, et... Ma tean, et mul on inimesed, kes minust hoolivad ja kes saavad aru, siis ma ei tea, kas ma oleks nagu, ma ei tea, kas ma oleks nii tugev inimene. Sest see on nagu tõeline tugevus, kui sa suudad ka üksi minna või nagu kuidagi.
Kas nad on sulle selles mõttes, kas nad on ka murelikud või nad on pigem õnnelikud? Kuidas sa väike tüdrukukene seal hakkama saad? Kas kõik on okei ikka? Ja... Jaa. No eks nad ikka. No see on see, et mõned inimesed ikkagi arvavad, et kui sa muretsed, siis sa hoolid. Aga noh, selles suhtes sa võid hoolida ilma muretsemiseta ka. Aga noh, jah, on küll. Ja. On murelikud, okei. Okay. Aga kuidas sa tundsid siin? Vaata, sa, ma vaatsin, et sa olid ikkagi kohe pisikesest peale. Sa olid selline sitke. Sa teadsid, ma ei tea, kas vastab tõele, nagu, mis ma siin loen su kohta. Et kolmeaastaselt sa olid juba kindel, et sinust saab laulja, sinust saab muusik. Siis sa hakkasid kütma igal pool erinevates, erinevatel konkurssitel, astusid nii öelda läbi, on ju talendi saadetest igalt poolt. Sa pidid nagu, kas kus tuli, on sul mingi muusikaline taust või mingi perekond või kes sind pushis või kus sul järsku tuli selline asi? Ma pean, minust peab saama. Ma ei tea. Siis ma vaatsin hästi vanu videosid, ka issan jumal lapsukene. Seal lõõritav. Mõtlete, mis asjad need olid? Mõletagi, mis kaks takti ette. Ja just issan jumal, see oli nii nunnu. Ja samas nagu, et mis asi see siin käivitas või mis asi see, kus see tuli see idee? Või su vanemad pushisid või? Ei, nagu mu ema on raamatupidaja massöör. Ja wow. Terapeut. Nii, palun ja väga. Mu isa oli telekommunikatsiooni IT-projekti juht. IT-spetsialist, nii. Nii et, aga mulle tundub, et mu ema oli tegelikult alati väga hea tantsija ja mu isa tegelikult võiks kirjutada Musik. Laule. Aga võib-olla läbi minu see tuli. Aga nagu selles suhtes, et ei, mul ei ole... No, mu vanaema laulis koorides, mu vanaisa mängis kitarri bändis ja siis neil oli üks raadioesinemine, kus ta joodeldas. Ja nii. Siis ta kuulis seda joodeldamist ja kui ta kuulis seda joodeldamist, siis ta otsustas, et ta mitte kunagi seda enam ei tee. Aha, see oli nii õudne, selge. ma ei tea, aga otsustas nagu done. Aga kas on sellel teekonnal nüüd hästi noorest peast saati, kas sul on nagu mingi tagasilööke ka olnud või kõigi on öelnud, et kuule, et ei, no see ei lähe mitte. Või olid sa ikkagi seal võidu mees alati, et kui läksidki seal kaks takti ette ja ma ei tea, mis seal meil need konkursid olid veel mingi noor täht või kurr ja ma ei mäletagi enam. Siis kas sul on mingi tagasilööke olnud, et ongi keegi ütleb, et kuule, ei, see ei lähe mitte ja oled seal kuidagi maadi... Alla surutud või tambitud olnud? No, mul on alati vedanud, et tegelikult mul on alati olnud tiimis inimesed, kes mind väga on toetanud. Aga jah, tagasilõkes nagu väljast poolt ikka on olnud. Et nagu mingi hetk ma tundsin, et jah, ma ei tea, kuhu see läheb. Ma ei tea, nagu mulle pakuti mingid variante ja mind nagu väga ei tõmmanud. Ja siis noh, võibolla see oligi, et kui ma Londonisse läksin, siis see vahetus oli ikkagi nii suur, et ma arvasin, et ma lähen Londonis, ma lähen äsaan ja paari aasta pärast, et nüüd tuleb sealt Londonist, eks ju. Aga tegelikult oli palju pikem teekond, kust läbi käia. Ning... Kui sa ootasid tegelikult? Jaa, kui ma ootasin, jaa, loomulikult ma ootasin, et nüüd kohe tuleb. Ja siis, kui seda ei tulnud, siis jaa, mul olid sisemised, nagu noh, ikka näed, et sõbrad Eestis, eks ju, teevad mingeid väga suuri kontserte ja ikkagi elavad ära nagu muusikuna. Ja see oli, aga... Mingi pisar ka väike tuli. Väike pisar. Ikka, jah. Aga nagu samas on nii hea meel, et vähemalt nemad saavad teha seda, mis nad tahavad. Ja nii äge, et Eesti nagu community suhtes ka, et Eesti inimesed, Eesti sõbrad, neil on, need inimesed, kellega ma olen siiamaani sõber, nad ka, nende eesmärk on ikkagi teha parimat muusikat, mis nad suudavad ja seda ikkagi maailma kontekstis. Et see ei ole, et ma lihtsalt teen, ma ei tea. No, et aga ma kes teen... on sellised maailma kontekstis? No, come on, Ago Teppand, kartuun! Okay, vabandust, ja. ja no ikkagi kõik see minu bändipunt ka, kes mul Eestis oli, et, no, et Kostja Tsubulevski ja pisi Johanna Enma ja Hando Jaksi ja kõik mu need minu
Eesti inimesed. Mm-hmm. Vahel ei ole mõelnud, et okei, lihtsam oleks ju Eestis kuulus olla, kui siis sebida seal miljonite seas ja ei tea millal. Eks ma vahepeal mõtlesin, et võibolla, noh, sest ma all I've ever wanted was to be free. Nii, no, sellest ma saan aru. Ja nii. Et olla nagu vaba ja teha seda, mis ma tahan. Aga mida, võibolla armastus või lihtsalt elu. Ai, äsku boyfriend hoiab ikkagi ka kinni? No ikka. Aha. Nii. Aga see, selles suhtes, et miks ma sinna läksin, oli ikkagi teha muusikat. Et leida seda nagu tõelist. Seda midagi tõelist, et ma suudaksin midagi tõelist panna muusikasse. Ja see on tulnud. See on tulnud. Ma olen rõõmus selle üle, et see on tulnud. Jaa, ma näen, et sa ei valeta, sest sa õhetad ja sa oled rõõmuse silmis ära. Ma olen rõõmus, jah. Ja. Aga räägi mulle see, ma mäletan, et kunagi ma siit aastaid tagasi püüdsin, noh, sa käid ju nii aru-arva, siis ma üritasin sul sabast kinni siin saada mingil üritusel ka ja hakkasin pressima muidugi välja kõik seda isiklikku elu. Mida fännid, neid huvitab see kõige rohkem. Aga su tutvumise lugu järsku ma kas kuulasin või vaatasin iljuti kuskilt, et see oli nagu tore. Et sa just kui armusid oma siis Maxi, kellega sa koos oled praegu, sellest, et sa nägid teda klaverit mängimas. Ah, jah. Räägi see imenunnu lugu ära, see oli lihtsalt, see oli suurepärane. Sa armud inimest, sa näed, et kuidas ta läheb oma asja sisse. Joo. Kuidas see käis, räägi mulle? No tal on nii ilus ilu tunnetus. Ta suudab tunnetada elu väga ilusalt. Nii. Ning jah. Ja kui ma nägin teda, me tegime muusikat koos ja ega see kohe ei juhtunud, ega ma ei otsin kedagi, ma ei tahtnud kedagi. Aga siis me tegime koos muusikat ja mängis klaverit ja no kui sa näed, et inimesel on selline tunnetus, ta suudab tunnetada nii hästi maailma ja see ei ole mitte midagi sõnadega seoses, siis see lihtsalt ma ei tea, meil on lihtsalt tore koos olla. See lummas. Ja me ei pea rääkima, et oleks tore või me ei pea nagu, me lihtsalt, me suume olla nagu vaikuses koos ja. Ma lihtsalt. Nii tore, nii. Järgmine küsimus. Kaamera tagant inimene kindlasti küsiks, aga millal siis pulmad tulevad? Ah, issand. Kas Mihklus on juba olnud? Ma veel kihlun ise endaga veel. Okei, okay, nii. No, see on see, et otsid kedagi, aga tegelikult otsid seda, mis sulle see endas on. Ma ei tea, noh, selles suhtes, et ma ei tea, vaatab. Ma olen selline, vaatab, mis elu tõeb, et ma ei pea nagu, noh, mul ei ole mingid selliseid armastuse, need armastuse unistused on kõige raskemad. Mulle tundub, et on parem ikkagi, kui inimesed unistavad millestki, mis on vähem nii-öelda keerulisem, mis on rohkem nagu selle, mul on mõnes mõttes, mulle tundub, et nagu mul on nagu nüüd läheb karjääris ka kenasti, aga nagu mingi hetk mul ei läinud võib-olla karjääris nii kenasti, aga armastus läks päris hästi nagu, aga et kas sa ei karda seda, et kui läheb karjääris, hakkab paremini ja minema, siis see läheb ju armastuses kehvemini, sest inimene pöendab kogu oma energia karjäärile. No seda me oleme näinud küll. Allo. Mis seal karta? Kui, no, tuleb, mis kui tuleb? Kui läheb, tuleb, siis tuleb umbes. Ja. Ja kui tuleb, siis tuleb. Aga noh, selles suhtes, et ma arvan, et mina vanemaks sa saad seda rohkem, sa oskad inimeste eest hoolitseda. Ma oskad ise enda eest hoolitseda, oskad teise inimese eest hoolitseda mm-hmm. ja siis eks seal on kindlasti mingid testid, aga see ei tähenda seda, et ma arvan, et mis on Sartre ütles, et it's not good to live in bad faith. Kui sa ikkagi, kui sul on mingi bad faith ja see, et sa arvad, et kui mul läheb korjaalisesti, siis mul armastus läheb halvasti, kui mul läheb armastusest, siis korjaalis halvasti. Ma arvan, et see on nagu veits halb usk. Sa manad või manifesteerid seda halba nagu. Jaa, ja ma arvan, et mõlemas saab väga hästi hirmus, minna. Kui sa elad hirmus, te ei tea kaua meie suhe kestab, ei tea kaua meie selline loominguline fear manifesting. Just, kogu aeg kardad, et lähed lahku ja siis lõpuks lähedki, siis ei ole muud variantina. Nagu 10 aastat koos olla ühe inimesega, see on neetult pikk aeg, kui inimesed on tavaliselt abielu, meie on abieluski, suudab vaevalt 5 aastat olla. On ju.
Et sa, aga... jah, et sa pead nagu ikkagi ütlema, et kas see, mis asi see võluvõti teil on, et mis asi see on, et mingi magic teil peab seal olema, mis teid koos on. Okei, see on see looming ja see on see ühisosa, mis teil on, sellest ma saan aru, aga argipäev on ju vahel nagu ta on. Aga ma ei ole olnud suhtes ainult ühe inimesega. Ma olen sellel ajal 10 aasta jooksul olnud vähemalt 3 versiooniga Maxist olnud koos. What? Inimesed muutuvad ajas ja see ongi see, et sa, et nagu... Ja sellest on ka uus EP, kuidas me oleme erinevad versioonid erinevates aegades. Me oleme lihtsalt erinevad versioonid ise endast. Ja selles suhtes, et ongi, et kas mul läheb igavaks ühe inimesega. Inimene muutub, sa ei tea, kes mis müsteerium su kõrval on. Oot, kuidas see käib siis? Ärkad ühele hommikul üles ja siis on su kõrval muutunud mees. Issand, kui no loodetavasti oleks. Seda ei juhtu sellepärast, et sa oled kommunikatsioonis ja räägid inimesega, kui ta, noh, te muutute ju koos. Et ma arvan, arenete koos. Siis. Arenete koos, aga muutute koos ka. Et see Max, kellega on kohtusin, ei ole see Max, kellega ma olen nüüd suhtes. Mina ei ole see Iiris, kellega ta kohtus. Ma olen teine Iiris nüüd. Ma olen võibolla 3. või 4. isegi. Erinev versioon ise endast. Ma loodan, et ikka paremuse poole. No loodetavasti, jah. Mitte hullemaks. Ma loodan, jah. No, aga mulle tundub, et ikkagi tavaliselt lihtsalt tuleb nüantse juurde. Ja... No oligi, et ma arvan, et nooremana ma veits kartsin maailma ja ma ei oleks suutnud üldse nagu ennast väljendada. Nii... Nüüd ma suudan paremini natukene. Aga... Sa oled tõesti muutunud sellepärast, et ma mõtlen, et kui ma varem olen suga briefli teinud mingisuguse intervju, siis ma nägin sellist hirmunud kitsekest. No, olingi hirmunud. Silmad suured, tahtis nagu põgeneda, rääkis midagi, siis peitis ennast kuhugi taha. Sa oled muutunud, suudad rääkida täiesti sa, normaalselt põnevalt ja sa oled enesekindel. Aitäh, aga noh, mul ikkagi tulevad mõnikord need lained, mingisugused introvertsuse lained ja siis mul lihtsalt lööb nagu lukku mõnikord, siis ma olen kõik tundub nagu hästi hirmuäratav, aga ma proovin kuidagi sel, mida aeg edasi seda rohkem sa ju ka nagu endasse nagu, noh, et mis on see kõige hullem, mis saab juhtuda nüüd siin. Et laval sa ei ole kunagi mingit hirma tunnud. Aga kus... ma arvan, et sellepärast võibolla ma olenki laulja. Et see laval olemine, see oli tegelikult koht, kus ma esimest korda tundsin, et see on mingi, ma saan olla vaba. Saan olla nagu selline, kui ma tegelikult olen. Ja osa minust on selline, Ja see nagu päriselu mina oli nagu nii teine. Et see on täiesti kaks erinevat inimest ikka. Aina, ja mida aeg edasi seda rohkem ma tunnen, et need sulanduvad. Ja tänu sellele võibolla ma teengi muusikat või sellepärast ma olengi muusik, et ma oli minus midagi lukus, mida tegelikult see inimene, kes ma suutsin olla laval või see vabadus, mis ma suutsin nagu tunda nagu laval ja laulmine ja see, juba see, et sa oled oma kehaga ühenduses ja kõik see. Võibolla see oli see, miks ma pidin olema... Miks ma pidin ta lauljaks saama, aga nagu see on olnud teekond ja see kindlasti ja osad minust ei ole see ja ma ikka veel integreerin neid erinevaid osasid ise endast. No. Nii ja nüüd lõpetuseks veel reklaami täie rauaga, mis tuleb, mida me ootama peame, mis lähiajal on. Tulekul, pane täiega, milleks me peame valmis olema? Okei, meil on banger väljas Drifting, see on juba väljas, seda saab kuulata igal pool. Me tegime sellel video ka, mis on selline mõnus visuaalne trett. Ja nüüd järgmine aasta tuleb uus EP, Assisted Memories. Ning see ongi erinevatest versioonidest ise endast. Ning uusi laule saab kuulda järgmisel aastal, esimesel pool aastal. Just. Ma panen mingid lookesed siia meie video juurde ka. Lihtsalt õpetuseks ikkagi küsin, et Maxiga või üldse bändiliikmetega, kellega te seal koos olete. Kas teil vahel mingi jamps ka tekib, et suusad lähevad risti, sina tahad ühte, sinu visioon on selline, et keegi teine ütleb, ei, see ei lähe. No ühesõnaga tead ise, mis nendes bändides ikkagi tehti peale juhtub. On teil olnud ka mingid selliseid hetki, et... Aga me oleme, see ongi see, me oleme kõik eraldi produtsendid. Me oleme kõik teinud mingi hetk üksi muusikat. No seda ja, enam individualistid. Ja seda enam me teame, kui raske on teha üksi, kui rõõm
milline rõõm see on, et me saame koos teha ja kui raske on, kui sul on idee ja sa tahad selle välja anda ja siis inimesed, et need inimesed no, respekteeriks ja hoiaks sinu ideed. Ja no, me oleme ka sõbrad. Me ei saaks teha muusikat, kui me ei suudaks teineteisega päriselt rääkida. Sellepärast, et jah, sa ei saa teha muusikat inimesega, kellega sa... Või no üldse mingisugust kunsti, kui sul ei ole. Kui sa saa lihtsalt hängida, kui sa saa lihtsalt rääkida. Nii et ma arvan, et tänu sellele kogemusele, et me oleme üksi teinud ja sellele kogemusele, nendele kogemustele ka, kus me oleme nii-öelda pakkunud seda kõige tundlikumat, kõige õrnemat habrast asja, ja siis keegi on olnud, et me oleme kõik seda tunnud ja me teame, kuidas seda kommunikeerida, et oleks, sa ütled asja õigel ajal, õiget moodi. Tunned ära, et, no, et praegu eks ju, tuled lavalt maha, ei hakka kohe ütlema, et kuule see läks halvasti. Ei ole see hetk, vaata. See on okei, need asjad saaks paremini olla ja siis et see, kuidas kommunikeerida. Et, sa ütled, et okei, sest alati on kritiseerimine, aga kritiseerimine on hea, aga see on see, et kuidas sa nagu seda... Millises kastmes sa seda? Millises kastmes, jah, et sest see on ju nii, see on nii, see on meie kõige no, eriti artistid on nii haavatavad, ma kujutan, ei ole, kõik on, me oleme. On, nad on kui munakoorekesed, issand. Kõik me oleme munakoorekesed ju seal kuskil sees. No see ja siis seda nagu kuidagi kommunikeerida, et... No me oleme sõbrad, me teame, et me armastame ja hoiame üksteist. Aga noh, eks see ole arvatavasti nüüd see järgmine test. Vaatab. Aga jah, jah. Ühesõnaga, edu sulle. Aitäh, Anu. Head uut aastat. Tänan sulle. Nii tore, et sa käid Eestis nii tihedalt, et sa ei ole meid unustanud siin. Aga tõesti tuud liibadesse sulle, et me kunagi vaatame, mõtleme, vau, wow, see on meie Iiris. Me juba praegu oleme uhked sinu üle, nii et, no, et ära üldse muretse. Aitäh, et sa küsid õigeid küsimusi õigel ajal. Ja teile ka armsad vaatajad, head uut aastat. Head uut aastat.